Pinini Pai Grip for Ani Difu Karbi Club Arai along National People Party atum Office Kimi Kangpu. Ada Porpai Kepen Porpai Isian Bangso Office Kimi Kangpu Abang Alohi Sarpo Lima Longkumar North East Ingchar Alang Lipen Ajok si Ingpu Pondo Lapen Api Karbi Club along si Kenang Sot Non Kivang GMAC Kelik Apan Sita NPP atum pen Sita Election Thordun Ji Lapen Thordun pen Chepa Haidu Nangji Pusi Sodak pen Ching Waipon Bangso Maya Long Welcome Teron Alang Lipen Ajok si Mai Charipon Bangso amai along ong dung aman kido aluhi sarpo atum sita chitong dun lapen la bangso amai along bang parohini anbak armu chitong dun lapen karbieng long asi kijumi nai singer Miss Manai Terangpi alang ni sita chitong dun pendrat apan lun journey jumesen pen parjudun Kijutsi mai pu welcome teron alang ni pen ajo kijutsi NPP pahainang pu slogan hang pen la bangso amai ingsamjin pen pajut pondo Bukajan pen Laren Lekte News 24 Karbieng Long